Ispro adalah obat herbal batuk yang diformulasikan dari madu dan bahan herbal alami lainnya yang mampu membantu meredakan batuk dan gejala-gejala terkait batuk seperti sakit tenggorokan dan pilek. Obat ini terbuat dari bahan herbal yang aman dan tidak menyebabkan kantuk. Efek samping lainnya bila diminum sesuai aturan. Komposisi madu, ekstrak saga, ekstrak kayu manis, ekstrak sirih, ekstrak jahe merah, ekstrak kencur, ekstrak mint, perisa mint, mentol. Khasiat dan manfaat: meredakan batuk berdahak, meredakan batuk alergi, mengatasi tenggorokan gatal, mengeluarkan lendir di tenggorokan, meredakan demam, mengatasi hidung tersumbat, dan melegakan tenggorokan. Aturan pakai: dewasa 3 kali sehari 2 sendok makan, diminum 30 menit setelah makan, berat bersih 80 gram. At-Toifah, produsen madu dan herbal berkualitas.